Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Diva Nasrul dengan NIM 250020885 dari sesi 171. Di sini saya akan membuat video tentang UAS komputer dasar. Baik, selanjutnya kita akan membuat tentang bentar, manajemen folder dan file dalam dasar OS. Yang pertama kita buat folder dulu. Nah, kita pakai situs desktop. Kita buat folder, ini folder. Kita buat namanya UAS Komdas Nasrul 250020885. Nah, di dalam folder ini ada beberapa subfoldernya yang akan kita buat. Yang pertama itu adalah Word. Kita buat Word dulu. Bentar, select Word, enter. Buat lagi Excel, enter. Buat lagi Excel PPT, enter. Buat lagi hmm, internet. Lalu kita buat lagi file eh, eh, catatan rencana tugas hari. Nah, cara membuat rencana tugas hari ini kita buka di Notepad. Kenapa kita menggunakan Notepad? Karena yang seperti Bapak minta itu menggunakan TXT. TXT kita buat dari Notepad. Nah, ini rencana tugas kita hari ini. Yang pertama itu membuat dan merapikan struktur folder UAS Komdas dengan nama NIM di desktop. Yang kedua menyiapkan dokumen Word laporan Komdas sesuai format yang ditentukan. Ketiga, mengumpulkan data dan membuat file Excel untuk mail, merge, dan laporan keuangan. Selanjutnya mengambil screenshot spesifikasi komputer dan menyampaikan di folder internet. Selanjutnya merekam video praktik seluruh aktivitas dan memastikan file tersimpan rapi. Di sini kita buat rubah dulu menjadi 1, 2, 3, 4, 5-nya. 1, lanjut, 2, lanjut, 3, lanjut, 4, lanjut, 5. Nah, sini udah. Kita save as dulu. Kita ubah judulnya menjadi catatan catatan harian. Nah, di sini udah TXT, kita save. Kita buka folder kita tadi lagi. Nah, di sini udah. Lalu kita zipkan folder ini. Caranya, eh, klik kanan 2 kali. Lalu saya akan zipnya di
WinRAR ini dengan caranya tambahkan ke arsip. Nah, ini udah kan? eh, Zip. Nah, oke. Nah, selanjutnya kita akan membahas tentang pengaturan sistem dasar dan bukti spesifikasi. Yang pertama itu kita buka Windows dulu. Nah, di Windows ini ada setting, kita klik setting. Selanjutnya di setting ini ada sistem, kita klik sistemnya ini. Nah, di sistem kita geser bawah, ini ada about. Nah, di about ini ada storage-nya 238 GB, grab, grab, grab card-nya ada 128 MB, dan Intellet RAM-nya ada 8 GB. Prosesornya ada Intel Arc i5. Nah, ini ada yang lebih spesifiknya itu definisinya ada desktop ini, prosesornya Intel R ini, Intellect RAM-nya 8, device ID, produk ID. Nah, selanjutnya ini ada kita menggunakan Windows 11 Pro versi 25H2, installed on 8 Oktober 2025. Selanjutnya kita akan ngambil screenshot bagian ini. Kita screen. Nah, selanjutnya kita akan salin ke folder kita tadi, ke bagian internet. Bagian internet yang udah kita zip tadi ya. Nah, ini di udah di internet ada, tadi kita masukkan. Nah, baik, selanjutnya saya akan membuat yang selanjutnya itu Microsoft Word, membuat dokumen dan tabel, membuat dokumennya rapi dan tabel. Pertama kita buat dulu covernya, di atasnya itu ada judulnya yaitu Bapak itu komputer dan komputer. Kita buat logo dulu, logo UNP dulu. Kita cari di sini di picture, cari di download. Logonya udah saya download dulu, logo UNP. Nah ini, nah otomatis logonya udah ada. Terus kita kecilin, kecilin dikit lagi. Dah. Selanjutnya kita akan buat identitas dulu. Pertama disusun oleh nama saya sendiri, nama Divo masuk. Selanjutnya NIM 25012045. Selanjutnya itu dosennya. Bapak Ade Abdulsyah. Selanjutnya space 171. Selanjutnya itu kita buat departemen administrasi.
Kalau aku tes ilmu pendidikan Universitas Negeri Padang eh, tahun 2025 2026. Sebenarnya kita blok dari sini. Seperti biasa, Times New Roman 12, kita tengah ini masih 1,5. Dan sekarang ini kita ubah dulu jadi 0. Oke, kita bolkan. Nah, cara membuat tambahan headernya, nama dan NIM dan nomor halaman. Oh, sebelumnya kita berhalaman baru dulu, yaitu kita buat bab satu dulu. Nah, selanjutnya cara berhalaman tadi kita taruh di sini dulu, kita tap page layout, dan selanjutnya kita break, kita next page. Nah, otomatis udah di sini kan, lalu kita tap 2 kali, ini udah beda kan, season 1, ini season 2. Nah, kalau udah, kita pergi ke insert lagi. Nah, page number, kita tekan itu format page number. Nah, di sini kan ada ini 1, 2, 3. Di sini pilihannya ada kita mau halamannya itu 1, 2, 3 atau ABC atau I1, I2, I3. Nah, di sini saya mau halamannya 1, 2, 3 aja. Terus kita start art. Kenapa kita mau start art? Karena di cover saya tidak mau ada halaman di cover. Saya mau halaman hanya ada di bab 1 dan seterusnya. Kita klik OK. Bentar. Eh, di sini kita buat dulu namanya Diva Nasrul 250020855. Nah, di bagian sini kita page number lagi, kita pilih tab of page. Di sini ada nomornya di atas, di kiri atas, di tengah, atau di kanan atas. Kebetulan saya mau nomornya ada di kanan atas. Nah, ini kan, jadi halamannya ini kan kita matiin dulu linknya di sini. Ini kan linknya masih hidup. Kita matiin dulu linknya. Ini juga kita matiin linknya. Nah, ini kita hapus. Kalau kita hapus, di halaman kedua itu tidak ngaruh ya. Ini tetap ada di halaman 1. Nah, di halaman 2 kita akan buat yaitu kita ambil di sini. Nah, langsung saja kita copy. Kita, ini kan masih berantakan. Kita rapiin jadi gini. Lalu, nggak usah di bold. Ini udah 1,1, udah nol semua. Nah, selanjutnya, di bab ini kita perlu headingkan babnya bab 1. Di bab itu kita perlu heading bab 1. Nah, kita rubah warnanya dulu jadi warna hitam. Selanjutnya ini heading 2, rubah jadi warna hitam juga. Ini juga heading 2, juga warna hitam. Tabel-tabel 5 kali 4.
seperti yang ada perintahnya di versi Java. Kita buat ini, kita buat ini input, output, input, output, proses. Habis proses soal lagi fungsi. Nah, nah, ini kayak pertama itu kita isi di keyboard, mouse, keyboard, mouse, bagian input, CPU, di bagian proses, monitor, printer, speaker, hard disk, flash disk, dan SSD. Di fungsinya itu magnetic dan non data. Di sini menggerakkan menggerakkan rumput dan mencetak. Selanjutnya menandai dan menyimpan data. Ya. Selanjutnya kita save, kita buat judulnya 01 01 laporan POMDAS. Kita bikin PDF, udah jadi PDF. Ini kita buka folder desktop kita tadi. Baiklah, selanjutnya kita akan membuat yaitu surat massal atau mail merge. Yang pertama itu kita disuruh buat data 10 data penerima, minimal 10 data penerima. Sebelumnya saya udah dulu datanya untuk mempersingkat waktu. Kita langsung saja blok semua data ini. Kita mau jadikan tabel. Kita klik insert tabel. Oke. Selanjutnya kita blok lagi. Kita pilih menu home, kita taruh ini. Nah, selanjutnya kita langsung aja simpan file ini dengan cara save as. Kita buat namanya itu adalah penerima, data penerima, kita install 5.0.2.8. Kita save. Baiklah, selanjutnya kita akan membuat suratnya. Kita buka Word. Di sini saya sudah membuat suratnya terlebih dahulu untuk bersingkat waktu. Langsung saja kita blok bagian surat ini. Kita bolkan jadi 12. Ini jadi Times New Roman. Nah, ini. Kita rubah dulu lah ukuran kertasnya di page iPad. Di margins. Nah, untuk ukuran kertasnya ini, topnya 4, leftnya 4, bottomnya 3, rightnya 3. Kita langsung oke. Selanjutnya kita balik ke my links tadi. Ya, kita tap ini. Kita cari data yang tadi. Nah, ini dia. Kita open. Oke. Nah, setelah itu kita blok bagian nama. Kita cari insert merge file. Kita klik nama. Selanjutnya kita blok bagian kelas. Sama kita klik insert, kita kelas. Selanjutnya kita keperluan. Kita blok keperluan. Kita klik insert keperluan. Nah, kalau sudah, lalu kita klik review result. Nah, kita geser kiri kanan.
kita geser kiri kanan. Selanjutnya kita finish di merge. Kita edit individual, lalu kita klik OK. Nah, selanjutnya kita save as. Sebelumnya saya tadi udah save yang pertama jadi dokumen dan jadi PDF karena tadi error, jadi saya ulang lagi. Nah, kalau sudah, jadi saya udah saya save. Nah, inilah isi surat saya. Terima kasih. Baiklah, selanjutnya kita akan membuat bagian 5, yaitu Microsoft Excel bagian rumus dasar tambah kali baginya. Yang pertama kita udah buat filenya terlebih dahulu. Selanjutnya kita udah buat tabelnya dari 15 transaksi dari tanggal 1 sampai tanggal 15. Nah, di atasnya itu ada tanggal, uraian, KTP, harga total. Totalnya belum kita cari. Mari kita cari. Setelah kita cari total, kita akan cari total keseluruhannya, total rata-rata, nilai terkecil dan nilai terbesarnya dengan cara rumus yang akan saya buat. Pertama itu buat cari totalnya itu dengan cara dengan C2 tentang C2. Bentar, caps lock, C2, bentar. Nah, di sini udah otomatis ada angkanya. Cara buat angka sampai ke bawah nih, ini klik 2 kali. Udah, ini udah ada seluruh angkanya. Selanjutnya kita cari total keseluruhannya terlebih dahulu. Cara cari total keseluruhannya itu dengan cara rumusnya sum P2, P2, P16. Bentar. Nah, ini total keseluruhannya. Kalau untuk cari rata-rata caranya juga gampang. Ini kita blok, taruh sini. Kita cari formula insert function. Kalau buat rata-rata kita pakai average. Oh, average. Oke. Nah, udah. Kalau cari nilai terkecil sama kayak tadi insert function. Tapi kalau nilai terkecil itu kan berarti yang terendah. Terendah itu kan min. Min. Nah, nanti di min ini kita ganti. Kalau cari nilai terkecil itu kita ganti jadi E2, E2, 16. Ya, udah. Ini nilai terkecil, nilai terbesarnya juga kayak gitu. Insert function. Kalau nilai terkecil terbesar berarti nilai tertinggi, max. Max maksimumnya. Nah, ini juga kita ganti. Jadi E2 16 juta. Oke. Nah, udah gitu. Tapi kita mau buat tabelnya dulu, teman-teman. Nah, ini udah semua. Apalagi selanjutnya kita buat nampilin harganya di sini biar jadi RP. Itu caranya. Ini view, eh, klik kanan, sorry, klik kanan, format cells, currency. Ini kita ganti jadi 0, ini RP, oke. Ini juga klik kanan, format cell, currency, jadi 0. Eh, format cell, currency,
Ini ganti ganti jadi 0. Oke, udah. Selanjutnya kita akan buat freeze pen-nya. Caranya klik ini, terus ke view freeze pens. Nah, udah deh. Jadi otomatis kalau kita geser-geser pun ininya ke bawah, tabelnya ke bawah, harga dan totalnya akan tetap kelihatan. Baiklah, selanjutnya kita akan membuat bagian ke-6-nya, yaitu Excel logika IF atau rekap nilai siswa. Yang pertama itu kita buat minimal 10 nama mahasiswanya. Pertama di sini 10 nama mahasiswanya. Nah, di sini nomor, 10 nama, tugas, tugas. Nah, sebelumnya di sini saya udah buat tabelnya, supaya lebih singkat waktu kita Ctrl C aja. Masuk lagi ke ini, kita langsung aja buat nilai akhirnya, rumusnya. Nah, di sini udah otomatis ada nilainya, kita klik aja. Nah, selanjutnya kita akan buat statusnya. Ya, ya. Di sini kita langsung tap 2 kali. Otomatis udah terlihat yang lulus dan yang tidak lulusnya. Selanjutnya kita mau mencari grade-nya. Ada kode rumus grade-nya, yaitu C2, FC2 sama dengan FC2 sama dengan 90 titik koma, FC2 90 koma, A, mengutip, titik koma, IF, kurang lagi C2, C2 dengan 76, titik koma, B, B, titik koma, I, C2 dengan 90, I. Selanjutnya ini udah ketemu grade-nya, kita tap 2 kali. Nah, udah gitu. Selanjutnya eh, kita blok semua. Buat judulnya di sini, ini siswa, bubble kan, times enrollment.
Selanjutnya kita akan buat di sini bobotnya. Untuk tugas itu bobotnya 20%. Sedangkan untuk kuis bobotnya juga 20%. Sedang untuk UTS bobotnya itu 25%. Untuk UAS bobotnya yaitu 35%. Nah, ini untuk bobotnya kita kasih juga tabel. Terus, nah, eh, udah semuanya. Baiklah, selanjutnya saya akan membuka Excel dan membuat grafik dan grafik analisis cepat. Yang pertama itu kita boleh memilih mau bikin data keuangan atau rekap nilai siswa. Nah, di sini saya mau membuat grafik rekap nilai siswa. Di sini kita buat dulu tabelnya. Tabel nilai siswa kelas 10. Nah, di sini saya akan buat tabelnya. Tadi udah saya cari tabelnya, sekarang kita tinggal salin aja supaya lebih cepat. Nah, di sini kita akan buat rata-rata nilai tertinggi, nilai terendah. Nah, kita blok dulu ini sama ini. Klik ini, klik all border untuk menebalkan. Kita klik text box border. Nah, untuk mencari nilai rata-rata, yang pertama itu kita blok semua nilainya dulu. Kita page layout, terus klik ini, kita klik formula, terus ini. Nah, untuk mencari nilai rata-rata, kita perlu average-nya. Nah, di sini akan otomatis akan ada nilai rata-ratanya. Kita klik OK. Nah, nilai rata-rata dari ini adalah 81,6. Untuk mencari nilai tertingginya itu, kita klik lagi insert function-nya ini. Kalau nilai tertinggi itu kita klik max, OK, OK. Nah, 90 nilai tertingginya. Untuk mencari nilai terendah, sama kayak tadi, insert function. Nah, di sini nggak ada bacaan min-nya. Kita ketik aja min secara manual. Go, lanjut, oke. Nah, ini nilai terendahnya. Eh, untuk membuat grafiknya, caranya kita blok dari sini sampai sini. Kita tekan insert. Nah, di sini kan ada pilihan grafiknya. Kita mau grafik bar, kolom, ataupun pi. Nah, kebetulan saya ingin grafik bar. Nah, sudah jadi. Kita rubah dulu. Ini jadi uh, grafik, bentar, grafik nilai siswa. Nah, kita geser ke atas. Nah, ini kita blok untuk menebalkan. Kita bolkan. Kita buat 12. Untuk ini kita klik kanan, data label. Nah, di sini udah langsung ada nilainya. Ini kita hapus saja. Delete. Nah, di sini udah ada langsung grafiknya. Baik, cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, selanjutnya saya akan membuat bagian yang ke-8 yaitu membuat PowerPoint. Untuk mempersingkat waktu saya sudah buat halaman-halamannya. Kita langsung saja mulai ngisi per slide-nya. Yang pertama itu judulnya. Judulnya itu ialah pemanfaatan pemanfaatan dalam perkuliahan dan administrasi pendidikan. Nah, karena ini kebesaran kita butuh kecilin dikit, kita blok. Nah, di sini kita isi nama. Sebelumnya saya udah buat di sini di Word kita tinggal copy aja biar untuk mempersingkat waktu. Ctrl C, lanjut ke PowerPoint lagi. Ctrl V. Nah, di sini udah lanjut ke halaman kedua. Di halaman kedua itu ialah tujuannya. Tujuan. Nah, untuk di sini kita juga ambil di Word tadi. Ctrl C. Langsung masuk ke PowerPoint. Masuk Ctrl V.
Nah, di slide 3 itu ada komputer dalam perkuliahan. Kita kecilin dikit. Udah, kita ambil lagi di Word. Di slide 3, pemanfaatan ini. Aja. Pemanfaatan komputer dalam dunia perkuliahan. Kita tinggal blok buat ngecilin lagi. Ini kita tinggal Ctrl V. Di slide 4 itu kita dalam administrasi pendidikan. Blok. Di sini kita ambil di Word lagi di slide 4. Ctrl C. Udah, selanjutnya kita masuk ke slide 5. Manfaat menggunakan komputer. Manfaat menggunakan komputer kita kecilin juga sama kayak tadi. Nah, di sini kita ambil dari Word. Lanjut slide 6 yaitu gambar dan sumber. Itu ambil di Word ini gambar. Nah, sumbernya itu dari
Nah, di slide 8 itu tuh eh, smart dan diagram. Kita bebas pilih smartnya kayak mau gimana. Saya mau yang ini. Nah, di sini isinya itu input, data. Sedangkan di sini proses eh, pengolahan. Di sini penyimpanan data. Sedangkan di sini input informasi. Kita buat di sini judulnya dapat eh, atau nah, selanjutnya di slide terakhir itu adalah kesimpulan. Selanjutnya kita simpan, save as. Judulnya itu baiklah, kesembilan itu adalah pencarian informasi dan evaluasi sumber. Nah, di sini saya udah menemukan sumbernya. Nah, di sumber yang pertama itu ini sumbernya berasal dari situs resmi Direktorat Jenderal Perbendaharaan Kementerian Keuangan Republik Indonesia yang merupakan lembaga pemerintah. Penulis dan instansi artikel ini jelas sehingga kredibilitasnya informasinya dapat dipercaya. Artikel ini diterbitkan pada tahun yang masih tergolong baru, sehingga pembahasan yang masih relevan dengan kondisi keamanan digital saat ini. Selain itu, isi artikel ini sesuai dengan topik tugas karena membahas keamanan akun dan password yang berguna bagi penggunaan internet. Nah, di sini tipsnya itu gunakan kombinasi karakter yang beragam, pastikan password mengandung huruf besar. Nah, ini ada 9 tips 7 keamanannya. Nah, selanjutnya kita masuk ke sumber yang kedua. Nah, selanjutnya sumber yang kedua yaitu etika pengguna internet di lingkungan mahasiswa. Sumber kedua ini berasal dari jurnal akademik yang diterbitkan oleh Universitas Pamulang.
yang diterbitkan oleh Universitas Pamulang dan ditulis oleh kalangan akademisi. Eh, Artikel ini dipublikasikan melalui jurnal ilmiah sehingga telah melalui proses peninjauan yang dapat dipertanggungjawabkan. Tahun terbit artikel masih relevan dan dijadikan dalam referensi dalam pembahasan etika penggunaan internet. Isi artikel sesuai dengan topik tugas karena membahas perilaku sikap dan etika mahasiswa dan dalam menggunakan internet secara bijak dan bertanggung jawab. Nah, dari kedua sumber ini adalah berdasarkan kedua sumber tersebut dapat disimpulkan bahwa keamanan dan etika penanggungan internet merupakan hal yang sangat penting dalam kehidupan digital. Pengguna internet perlu menjaga keamanan akun dengan password yang kuat serta menerapkan etika yang baik agar aktivitas online tetap aman, nyaman, dan bertanggung jawab. Baiklah, pada video ini saya akan menyampaikan tugas yang ke-9, nomor 9, yaitu internet, pencarian sumber informasi dan evaluasi sumber internet. Dokumen Word yang ditampilkan sudah saya buat atau sudah saya siapkan sebelumnya sesuai dengan instruksi tugas. Untuk menghemat waktu, saya buat terlebih dahulu. Nah, langsung saja kita review sumber yang pertama. Sumber pertama adalah artikel berjudul Cara Membuat Password Media Sosial yang Kuat dan Aman. Eh, Sumber ini berasal dari website resmi Kementerian Keuangan Republik Indonesia dan diterbitkan pada tahun 2025. Eh, Artikel ini membahas pentingnya menggunakan password yang kuat untuk menjaga keamanan dan akun digital, seperti menggunakan kombinasi huruf, angka, dan simbol serta mengaktifkan autentikasi dua faktor. Sumber ini layak dipercaya karena saya mengambil sumber ini dari lembaga resmi pemerintah. Tahun terbitnya masih baru dan isinya relevan dengan topik dan kemauan dan keamanan akun. Nah, selanjutnya sumber yang kedua yaitu berjudul tentang etika penggunaan internet di kalangan mahasiswa. Sumber ini berasal dari jurnal Universitas Pamulang dan yang dipublikasikan melalui website website jurnal resmi universitas. Artikel ini membahas etika penggunaan internet bagi mahasiswa, seperti menjaga internet eh, eh, seperti menjaga privasi, bersikap sopan, dan tidak menyebarkan informasi yang tidak benar. Sumber ini layak dipercaya karena berasal dari lembaga pendidikan dan relevan dengan topik yang dibahas. Nah, demikian demikian penjelasan tugas nomor 9 dari saya yang telah saya kerjakan. Terima kasih. Baiklah, selanjutnya saya akan membuat typing study minimal 500 kata. Berhubung di typing study ini tidak ada 500 kata, jadi saya akan mencoba beberapa kali pengulangan tes mengetik ini. Langsung saja kita mulai. Seekor ibu kepiting melihat anaknya sedang sebagaimana kepiting
Baiklah, ini hasilnya dengan waktu 5 menit 29 detik. Nah, lanjut kita coba lagi percobaan yang kedua. Paulus Imperator pinjam berikut. Dia berkicau dengan memberikan saya yang berikan praksis melihat raksasa rakasa tersebut. Dia memiliki daging mentah itu di kepalanya dan dagingnya bergoyang-goyang dan bergetar ketika dia berjalan. Dia membentangkan tubuhnya, kemudian meraung dengan raungan kuat dan menakjubkan. Aku, aku bergegas pergi, tetapi aku bergegas pergi ketakutan, bahkan tanpa tanpa berbicara dengan jenis hewan yang ingat tersebut. Ibu tikus tersenyum lengkung, makhluk makhluk yang mengerikan yang kamu lihat itu adalah burung. Dia tidak berbahaya, dia tidak berbahaya, tapi burung yang indah dengan bulu halus itu adalah kucing yang tikus. Namun, burung tidak melihatmu untuk untuk, untuk makan malamnya, untuk makan malamnya. Kaisang Filipo
Waktu mengerjakannya adalah 8 menit 23 detik. Ketikkan Anda sendiri satu kata per menit. Nah, ini hasilnya. Baik, di akhir video saya akan memperlihatkan folder saya. Pertama kita buka folder dulu. Lalu kita buka desktop. Dan ini, buka ini. Nah, kita lihat di sini catatan harian udah catatan harian udah. Selanjutnya Excel, di bagian Excel kita lihat ke, eh, rekap keuangan, rekap nilai. Selanjutnya kita buka di folder internet. Itu ada ringkasan internet Tifa Nasro dan ada screenshotan eh, tentang OS. Selanjutnya di bagian PPT, ini ada surat mail merge-nya, presentasi dibentuk PDF dan dibentuk PPT. Selanjutnya kita buka Word. Di Word ada mail merge dalam bentuk PDF dan bentuk Word, dan ini ada laporan Komdas pertama dalam bentuk PDF. Baiklah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.